Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии, уонна ыытааччы Ньукулай Бестинов. Дьэ, бүгүн биһиги студиябытыгар хапсаҕай маастара, кумахха тустууга аан дойду чөмпүйүөнэ, онтон Саха Арена, Эҥсиэли хапсаҕайа, Хаҥалас хапсаҕайа уонна Монголия аһаҕас чемпионатын уонна да атын улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара Владислав Лепчиков биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Владислав, үтүө күнүнэн. Здорово. Аха. Владислав Кулана хапсаҕайдьыт эрэ буолбатах, бэйэтэ эмиэ урбаанньыт, уонна оттон бары соторутааҕыта ролигы көрбүккүт булуу, киниттэн бу Эҥсиэли хапсаҕайыгар кыайбыт бирииһинэн хаччытынан улахан баҕайы телевизор ылан Мандараптарга ыыппытын дии, Бүлүүгэ этэ. Онон буллаҕына ол туһунан эмиэ кэстиэхпит. Уопсайынан бэйэтин олоҕун, сүрүн кыайыыларын, дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэҕэ уонна инники былааннарын. Дьэ, бастаан туран Манчаарыга, Манчаары оонньууларыгар ылбыт путевкаҕынан эҕэрдэлиибин. Сүрдээх ыараханнык кэллэ. Бастакы ыһырыттан ылбатаҕын дии. Ити тыынын кэпсээрэ. Быйыл буллаҕына Тааттаҕа Ытык Күөлгэ дьэ саха норуотун олимпиадата диэн аттыыпылаа дии. Онно дьэ путевкалар оонньоналлар. Быйыл хайын дьэ бары Тааттаҕа барабыт. Онон дьэ ити күрэхтиини кэпсээрэ. Петр Алексеев республика чемпионатыгар аха туох тиийбэтэй? Атын бастаан туран дорооболорун үсүбүйдэ. Атын Манчаары сывая ата быйыл Манчаары хабабыла дии. Онно бэйэм туохтан декабрь ыйтан күүскэ дьарыктанан саҕалаабытым. Ата эмискэ оннук санаа киирбитэ уоннаттан күүскэ дьарыктанан саҕалаабытым. Ээ, өйдөөн кэллим. Томпоҕо бастакы өр тохтобул кэннэ күрэх хайаабытын дии. Но, но Томпоттон саҕаламмыта. Күрэхтэспитим. Юрий Гаврильевич Васильев турнирга. Икки неделя ду, неделя ду дьарыктанамман тиийэммин онно иккистээн хаалбытым онно хайда эрэ кыайыы били туга киирэн оо хайда эрэ өссө кыайыахпын хотуохпун баарыммын дьаасы дьарыктанаммын бакылырыкка диэн иккистиибин онтон булбана туох перекика көрдөхпүн баарабын дии кэбээйиттэн онно булбана эн яһа ким ким баар Сергей Николаев бар эмиэ хапсаайын маастара сумо Россия маастара бу эмиэ хаамай кэмигэр сылдьар уол эдэр уол булбаа дии онно перекикка пока көрдүүр кыам суох этэ ону ону миэхэ дакаастыахпын били перекикка көрдүөхпүн баара буолуохпун үчүгэй результат надо бу миигиттэн билигин онно ол Хаҥаласка туруммутум үчүгэй ыйааһыммын түһэрэммин онно хата табыллан бастаан хаалбытым Анан туох буолбута дии бастакытын булан бүтүн Россиятааҕы турнир буоллаҕа дии международный э тоҕо былырын бүтүн Россиятааҕы бу быһырыга норуоттар иккиринааҕы буоллаҕа өссө улааттаҕа дии онно кыайабын онтон буллаҕына ыйааһыҥар аны ким баара Александр Богомоев кини үһүс буолбута дии та көстүбэтэхпит ол эрэн кини үһүстээн хаалбыта дии онтон халгыы Атын Уус Алдаҥҥа Ходдиевка тиийэн үһүстүүбүн, да күрэхтэргэ тиийэммин миэстэтилэһэммин госкомобеспечение үһүстүүбүн. Сонно туох эбит пьедесталтан түспэтэххин дии. Атын караван оннук курдук. Ону дьэ хайыахха диэннэр туох шанс биэрбиттэрэ перекиккаҕа. Онон Сергей Николаевтын кисэммит хата кыайбытым. Атын опыппынан буолуо дуу. Уонна Кыйамын Петр Алексеевка Перекидка хайдах буолары үс кыайыыга дуу биир кыайыы дуу? Ата бэйэбит онон договорис гыммыппыт. Бэйэбит көсөммүт дьарык кэмигэр залга көсөммүт бэйэбит үс кыайыы дылы киисииппит. Үс кыайыыга дылы. Онуттан оннуттан уже ким туга биллэр диэбит курдук буолла дии. Тоннук канаман хата мин дьолбор кыайбытым оннуттан Петр Алексеевка киистэр оннук чиэскэ тиксибитим. Онно киисэммин түөрт эрэ куруктаан хаалбытым. Икки киһини кыйбытым, иккитэ хотторобун онно ол. Туох буолла? Онно буллаан ыйааһын аайы уонну путевка ойноммута дии. Улуустан биирдии киһи хайдах эрэ көннөрү күрэхтэһии курдук буотах дии. Хыл айы болар була республика чемпионата. Онно хайдар атын баҕай тыыннаах дии быһырыга. Олох напряжение. Уон иһигэр киириэххин наада. Уон иһигэр киирбиттэр бастакы путевкалары ылаллар. Аха, ону хайдах эбитий? Оттон вот напряжение баайыта, ханна эрэ илиим атаҕым барыта бааллан хаалбыта. Аны хас нэдиэлэ аайы күрэхтэһэ сылдьар буоламмын били туох ыарахан баай кэм ааспыта. Аны ыйааһыммын иин түһэрэбин, аны восстановлением да дьигинэ үчүгэй этэ. Ну ханна эрэ тоҕо эрэ табыллыбатаҕым. Ону тын соперниктэрим да үчүгэйдэр этэ. Онно онно кыайан ол тугун кыайан тулуйбаккабын хотортон хаалбытым. Психологически кыратык бэлэмин били наһаа элбэх эппиэтинэс ылынан бистим быһалаах. Ханна эрэ кыайан тулуйбаккабын били сыыһа-халты хамнанаммын охтон хаалбытым. Кимиэхэ кимиэхэ охторбуккун? Кимиэхэ Бекренев Андрейга уонна Антонов Айхаҥҥа. Үстэ маастарда. Онтон Онтон маннык вопростар батаҕа дуо холобура эн хоттордун билигин Николай барар диэн аныскыга. Онтон инники булбана оннук туох диэн кассета хадьыппыт ону туох диэн буолбута. Давай ким кыайбыт до конца барар диэн буолбута. Оннук эрдэ кэпсии бараабыт өлүһүн оннук до конца мин барыахпын наада буолар буолбута. Ону ыйааһыммын уже иккистээн түһэриэхпин наада. Биир неделя иһигэр. Это икки неделя иһигэр барда. Икки түһэриэм. Курахтэһэҕин, онтон аҕайах хонугунан эмиэ буолар. Эҥсиэлигэ. Ол биир неделя иһигэр түһэрэм. Онно хата түһэрэммин доҕотторум көмөлөспүттэр аҕай онно витаминизация өттүгэр түһэрэрбэр маннык это маннык бөөчүкөйдүү дьоннор маннык аны кэргэним эмиэ ынырыктык аспын барытын бэлэмнээн барытын маннык маннык аһаан хайаан бу били хайдара профессионал курдук түһэрбитим ити улахан UFC варима Хас киилэни ол түһэрэҕиний? Бес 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 Аны тугун тутунар тапа бес болар. Онтон түһэрэбин. Ота Ата дьигинэ хэттон иккибин. Яһаммын питаниябын көрүнөхпө хэттон булубун, онтон түһэрэбин. Хобоон эттэххэ хэттэ кило буолар. Көннөрү тото аһыыртахана хэттон икки кутук. Вот, онтон оннук ол хата эҥсиэлиэ тиийэбит. Бастыгын мин ыарахан баатык ааспытым эмиэ. Аны маннык холобура эн бастыгын хото хотоддоҕун дии батта аны быырыга хайаан да ылыахтаахпын кэлэҕин булла батта ону эмиэ куһаҕаны оҕо дьоннор хаалбыттар аны онно аны онно уон иһэр буолбакка алта иһэ кириэхэ наада болар аны бастакы эргииргэ аны Виталий Эспек түбэһэр күүстээх маастар дьэрэ хайдах этэй Виталий Эспекка ровно эмиэ үс сыллаата эҥсиэлэ хапсаайар бастыгы урукка көссүйүппүт онно кинигэ киирэмэ хоттораабыт Аны хайдара ол хатыныбын хатыбынан сеп подиумун хата төбөр уйбаабытым кытама хатыбына уһуктаах тиэмэттэн настройка ылыммытым хайатар даҕаны бу бачча эппиэтинэскэ э бачча перекидканы кыайан бачча хайаан бараммын до конца тем более Манчаарыга мин мислэһэрдии былааннаах буллаам дии ону ону былааннаах дьоммун тоҕо хотторуохтаахпыный кими да барабарын кыайыахтаахпын диэн былааннаах киирбитим тонна Все бэйэтэ табыллыбыта. Тустум аадьы бэйэтэ табыллан киирэн барбыта. Аһыллан киирэн бардын дии. Аһыллан киирэн барбыта. Онна там восстановлением иккис күммэр олох үчүгэй буолбута. Мин туохха ыйаһаҥҥа туран истибитим һэ туох дииллэр этэ. Лепчиков бу нэһилиэ иһигэр хас иккитэ түһэрдэ, элбэҕэ түһэрдэ, бастакы эргиигэ түбэспит киһи дииллэр этэ. Кини иккис үһүс киһилэри араллар дииллэр этэ былаа Ону уһуктар лигинэ бастакы эргигэ түбэһиэххэ наада киниэхэ дииллэр этэ. Кэпсэтэ тураллар этэ. Атак оннук баар. Уоттар көрөн баран хараас эппиттэрэ. Хай мен кэллин да иннибиттэрэ. Оу эйин кытта бастыгынан көсүөххэ наада дииллэр разы. Урин бастакы киси ыарахан булааччы дии. Бастыгы күҥҥэ көсүөххэ наада дииллэр то есть. Бастыгы киси отак бастыгы күҥҥэ. Именно восстановление ыарахан ол. Тем более кискин түһэрдэххэ ыарахан буолар. Онтон хата табыллаабыта. Шубады кисэммин бастаан хаалбытым. Аны онно топпокко аны туоха киирдин. Муҥутуур кыйылаа быһара абсолютныйга киирдин, хэттон биэстэргэ ылла дии. Ота хэниэн хин бир бар була батта. Олох үчүгэй манна. Ханаам ол хайдах даҕаны мин хайдах да баланьа охтор кыам хоох мин хайдары тохтоотум. Та психология маннык тураабыта. Оннук киирэммин хата заряженный этим. Абсолютныйга хайдар буланнаатым. Ону дьигинэ эрдэ манна куоракка төрөөбүт үҥкүм буолбута табаарыһым. Эрдэ кэлиэхпин хэбэтэ дьигинэ. Путевка ыллым да ыллым газтан кэлиэхтэ. Ону хайда эрэ хайыр этим. Мин абсолютныйга шанстаахпын, бастыахпын сөп диэммин үлэһин олох оҥостон хаалбытым. Оннукпун итэҕэппитим холобура. Дьэ көрүөххэ эрэ, биһиэхэ видео бар. Ити финал туга. Ону көрүөххэ. Финал видеота баара дии. Тустуу кэмэ. Онно Владислав Лепчиков Егор ким этэ Захаров этэ дии. Таатта уолун кытта Кочерга диэн хос ааттаах Таатта уолун кытта республика абсолютный чемпионун кытта киирсэр онно атахтата сылдьан олох. Бу көрөн эрэ хайдах курдук. Бу бу хуллубу курдук этин дии. Мантан сүз бырыан хуллара хулларааччылар дьоннор дии. Ону диэн олох охтубатын дии. Бүдүрүйбэтин уонна бэйэтин охтордун. Бу маны кэпсээр да. Хайдах инник табыллан халла. Кини кыйдым дии санаата дии. Хэрэйте көстөр дии. Олох хуллардым диэн дии. Олох хуллардым диэн маннык олох. Көтөҕөн ылла дьатахтан. Шпагатты. Егор Захаровтыын доҕордууларбыт. Биһи дьарыкка иккен пара турааччыбыт. Аны иккен киристэхпитинэ наар инник киси бар. Гошабын. Маннык Тан шо баатык онньоон кисе повади онну наар кимер охтон охтубат оннук Гошабын наар жабилаһын кисээччи дно. Эмме оннук же буолаалла ти күрөхтиһигину Тарка дьигинэн ник хаста да буолар. Элбахта буолар миэхэ. Аа холобур ону күрөхтиһигэ Аа оннук элбахта буолар. Биле до конца просто биле охтуоппун диһиртаххана оннук хаддар аһатынан хаалар. Ону күрөхтиһигэ ник табыллара ыарахан оҕус. Биле э редкай булла ди. Но ти биддер оны финалга түбэһэн хаалла ди. Билин нырык кырыһабайдык көһүннэ холобура охтон иһин охтубат диэ курдук. Так дьарык кэмиэр инник элбахта буолар дьигинэ. Уонна ити эйигин бары этэллэр дии бу холобура Лепчикова атахтатахха кини онтон хайдах бара хулларыан сөп диэн. Ону хайдах ити ким курдук эмиэ Сайтиевтар курдук, хоруйан атахтар курдук. Оннук түгэн бар дуо? Атахтата дьон холоро албастары токуйдугун дуу, анаан-минээн чочуйаҕын дуо? Ото оскуола хадьаман ону хайыр этим. Хаһан эрэ ону сун бирис класстар бэрин хоруйан атахтатар буола Ээ дии. Тренерим бутта мөҕүллүбүтүм оннук гына сылдьаммын. Бile хорох уоттарга алҕас хотторообаҕан иим бу дии. Хоруйан ахтар этим маннык. Как киирин дии диим хайачы. Онну бile куһамады көстө ботуораттан бile хэнээбит курдук. Онтон булбаана кэлин уже мээнэх тапап буолбутум. Ону билигин уже уоттар уровеннар атын бу. Ким бар охторуон сөп. Ону балаһынньа манна ыксал кэмигэр дьон биле хывайбыт кэмигэр эбэтэр биле ыксал кэмигэр биле сыһа хату тутталлар бо дии ону туһана хатыгын ону хайаан даҕаны мин кыайабын диэн буолбатах просто ол ыксал кэмҥэ кинилэр сыыһалар уонна били хывайыы кэмигэр били быстан бараннар диэн ахтаахтарына уже кыайан туппа диэн буолан хаалаллар оннукка барар приемнар били күүстээх олох үчүгэй туппут киһиэхэ хатынар диэн буолбатах Оттон кутук түбэһиннэрий. Дьэ, бу маана эппитим дии, республика дьоно бары истэннэр этэргэ дылы тарҕатыы тарҕаппыттара аҕай социальнай ситимнэргэ. Бу холобура Эҥсиэлигэ кыайбыт бириискинэн 100 тыһыынча ылбытын дии. Ол абсолютнай буолан, ол бирииһинэн кини туох ылар? Улахан умаҕай телевизор ылан баран дьэ бу Василий Мандаров дьиэ кэргэнигэр бу соторутааҕыта хайаабыттара дии дьиэлэрэ суох буолбута уокка быдьанан ол онно ыыттын ити кинини хантан булбуккунуй уонна туох анааттан эдэттэн да былааннаах этин дуо көмөлөһөр Тан эрдэттэн бэйэм туохтаах этим урут маннык мечтайдыыр этим тоҕо мин Ат урут диэн буолла били устуйаннык сылдьаммын иһин абсолютканы иһин кыайааччым хайааччым да онтон кэлин толкуйдаан көрбүтүм мин кыайан бараммын биирдэ эмэтэ үтүө дьол оҥорбут киһи диэммин инник абсолютный кыайдахпына били финалга иһин таххааччым дьэ ханааччым чэ короче кыайдахпына бу хаччы аҥаарын эбэтэ хороҕо бу хаччыны короче абсолюткка ыытабын иһин ханааччым ону бэйэм испэр ханааччым уонна холобура Коттор нин хаачым. Табыллааччы тоһо ону хада гынахпан туохтуйа бывае. Чэ обун дем буолааччы. Ону хим бир хайаан даҕаны оҥоруоҕум диэммин испэр санаабаҕатым. Э, табыллан хаалла дии бу. Ну, аха, шу баатык табыллан хаала абсолютка бастаабытаам оба гараатта. Онно те үөрүүбүн үлэстэммин. Те кимиэхэ Петр Черкашинга «Делай добро через» кинилэргэ таххыбытым. Кини харазы. Ата онно туох диэн харазы эппитим. Мин Ол туох иһин именно бу туохха бу билигин олох наадыйар дьоҥҥо биэриэххэ диэммин именно хаччынан да аһынан да буолбакка мин холобура туора атваһан биэриэм кинилэргэ хараазы диэммин Дьэ билин көрүөххэ видеону ити хайдах кэпсэппиккин ити наушник этэрэ оны иһиллиявын звуга көрүөххэ ини видео бар биһиэхэ ити көмөлөһөр видеота оны хайдах кэпсэппитэ тиэрдибитэ бар Ону билин көрүөхпүт. Онно бары өйдөөн кэлиэххит. Ээ, бу видео дии, бу буол эбит дии. Онтон дьэ бу Владислав Лепчиков кимин билигин эмиэ кэпсэтиэхпит. Кини хантан кииннээҕий, хантан хааннааҕый. Видео оҥорорго сананным. Бүлүү куоратыгар олорор элбэх оҕолоох Мандааруттар дьиэ кэргэттэригэр эмискэ дьиэлэрэ уокка былдьанан туга да суох хаалбыттар. Петр Черкашинныын «Делай добро через» сибээскэ таххаммыт, туохтара суоҕун билэн бараммыт, Телевизор ыларга сананным. Василий Николаевич, здорово. Здорово. Бэһээ күрэхтэһэммин кыайаммын үөрүүбүн үлэстэммин бу үтүө дьыала оҥорукпун баҕараммын бу эһиэхэ тиийэн олоробун. Эһиги аадырыскыт наада миэхэ уонна Түмүкпэр хам дьонугар этиэм этэ, оттон бэйэ-бэйэҕэ маннык көмөлөсүө дьаххайын. Маннык ыарахан кэм кимиэхэ баҕар эмискэ кэлиэн сөп. Эбиһэттэн биһи бары бэйэбитин бөтүскэ аһартахпытыттан өссө даҕаны маннык сайдан иһиэхпит. Дьэ, ити видеону көрдүбүт, хайдах курдук Владислав Левчиков бу аҕыйах хонуктааҕыта бүлүүгэ ыыппытын. Дьэ, бэйэн туһунан кэпсээ. Дьэ, Владислав Левчиков диэн кимий? Хас сыллаахха төрөөбүт күнүй? Уонна бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан. Ийэн аҕан. Тыһыынча тоҕус тоҕон сэттэ сыллаахпын. Кэбээйи улууһа Мукучу нэһилиэтин сылдьабын. Күн сирин Үөһээ Бүлүүгэ көрбүтүм. Ээ, Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүтүн дии. Ийэм Үөһээ Бүлүү. Тамалакааттар. Онтон аҕам булбаана Кэбээйи булбаа дии. Ээ, ол иһин даҕаны икки дьэ хапсаҕайы өрө туппут улуустар дии. Икки күүстээх хаан холбоспут эбит ол иһин. Ону Онтон Үөһээ Бүлүүгэ Тамалакааҥҥа хайын аайы барааччым оҕо сылдьаммын. Онтон бу кэлин кэлин оттон аҕыйаата. Уонна оттон Мукучуга улааппытым, Мукучуга үөрэммитим. Оннуттан тренер Михаил Васильевич онно дьарыктаммытым. Михаил Васильевичка. Э, аатырбыт Михаил Ивановка диэн. Уонна аҕам физрук буолан спорка кини угуйбута. Уонна ийэм эмиэттэн спорка сыһаннаах, урут кикбоксинынан дьарыктана сылдьыбыт этэ. Уонна үлэһин спортивная семья үлэһин спорка сыстаммын оҕордохпуттан караван спордунан дьарыктанар этим. Атын спорт көрүҥүнэн барытынан дьарыктаммытым. Онуттан бэһис класс, алтыс класстан хапсаайынан дьарыктанан саҕалаабытым. Туох ситиилээх этигин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хапсаҕайга? Тан хапсаҕайга үчүгэй этэ. Башы почти бэһис класстан ол алтыс класстан ду ахсыска инде почти биирдэ да хотторботоҕум быһыылаах. Бэйэм үөлэннэхтэрбэр үчүгэй этим. Өйдүүрбүнэн барыта почти кыһыл көмүс буолааччы. Чэ больнайга били больнайдаах буоллаҕым дии. Вообще онно мээнэ кытта барааччыбыт. Онно тиийэммин чэ иккис үһүс буолааччым. Атаан бастааччым суох. Вот. Дьэ, бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Бииргэ төрөөбүттэр үһүбүт, бырааттаахпын уонна балтылаахпын. Кинилэр спорка төһө сыстыгастарый? Ата быраатым иккитэн чаһылаах билин армияҕа сылдьар. Тон спорка эмиэ тон профессионально дьарыктаммат ол эрэн эмиэ бэйэтэ физрук курдук көрүҥү барытын хатыыр диэбит эмиэ. Тон балтым эмиэ билигин аҕатын кытта олорор. Эмиэ ааҕыыларга кыттар спорт түрүн. Дьэ, оскуолаҕын бүтэрдин. Онтон Оскуолабын бүтэрэн бараммын студенныы кэлэбин манна СУФУга, спортивнайга, физрукка. Ону оттон эмиэ бэйэм спортивнайга эрэ киириэхпин баҕарабын диэммин манна кэлэбин. Онуттан түөрт сыллаах үөрэҕи бакалавры бүтэрэбин, онтон магистратураҕа бу үрдэтиммитим. Онно армияҕа баран кэлбитим. Онно билигин МЧС-ка үлэлии дьон баһаарынайынан. Оччоҕуна дипломнаах физкультура учуутала буллаҕын дии. Үдүгүрэхтээх. Дьэ армияҕа ханна службалаатын ханна чааска? Армияҕа Хабаровскайга Мелешникка князь Боконка туохпун там боростой туох диэн буоларый мотострелокпун оннук элитнэй им чаас буолбатах так шубада сылдьыбытым шубада отордоммутум хахабар аттарын түһэн биэрбэтэхпит достойно сылдьыбыппыт Элбэх биллэр спортсменнар бааллар былаат хаскалар көрдөххө. Учебка баар этэ Батуев баар этэ мен ким баар этэй Спектакль кэлбиттэр этэ кэлин. Иван Барашка Сөп. Ити эн көлүөнэн эмиэ билигин холобура эмиэ инники күөҥҥэ сылдьаллар дии. Ити Иван Семенов, Алексей Уваровскай ити барыта барыстарларгыт дии. Сөп. Онтон дьэ хаамай күөгэйэр күнүн 2016 сыллаахха буолла дии барыта. Маастаргын толороҕун. Онтон кумахха тустууга аан дойду чемпиона буолаҕын. Ан Сахарияна кэлэр дьэ ити кэпсиэххэ барытын. 15 сылга студенныы кэлэбин уонна бастыы курскаттан хапсаайга маастарбын толорохпун баҕараммын Оттон били күрэхтэһии кыттабыт. Нар төрдүс, бэһис, алтыс буолан этим. Онтон биир күрэхтэһии тиийэммин, ол хаана атын этэ били мастер толорут норматива. Оны тиийэммин А категорияҕа абсолютнайы кыайан биһэбин. Тааттаҕа. Тааттаҕа. Андропов кинини? Аха, Андропов кини. Онно мастерын толороҕун. Уустааттаҕа. Онно беска дылы. Хеттуоҥҥа дылы диэн этэн. Онно бастаан хаалабын. Онно мастерын толороҕун. Онно мастерын толороҕун дии. Билигин биһиги. Кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ Владислав Левчиков дьэ Сахарена улахан турнирга хайдах кыайбытын, кумахха тустууга аан дойду чемпиона буолбутун туһунан кэпсиэҕэ. Аны дыраатынан. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Кэбээйиттэн төрүттээх хапсаҕайга спорт маастара Владислав Левчиков ыалдьыттыыр. Дьэ, салгыы кэпсиибит. 2016 сыл. Дьэ, сүрүн ситиһиилэрин кэпсээ салгыы. 2016 сыл вакыттан ол маастарбын туоран биһэбин биир күрэхтэһиинэн Тааттаҕа. Ол кэнниттэн онно эдэр буллаам уон аҕыстаах этим. Уон аҕыстартан хүббэлэрэ да пляжный барбааҕа дьабарбыттара. Туохха чемпионат мира. Онно тиийэммин тас сахабартан оҕотох этим ыйааһыммар. Уонна тан хата шобатик кистибитим. Уонна Хорватия буолбута. Хорватияҕа Фажана диэн куоракка дойду дойдум бэйэм дойдум Кэбээйи улууһа бу Мукучулар иин кыттыһаннар маннык хачча хомуйаннар ыыппыттара. Тэн шөбатик спонсордаабыттара. Тон хаһан домдум суоҕа дойдулаахтарбар. Дойдулаахтарым онтон онно миигин үчүгэй өйөөбүттэрэ. Вот мин хата подведи гыммакка шөбатик бастаабытым. Хайдах эбитий кумахха тустуу ньучылыта пляжная борьба диэн. Туох уратылаах эбитий хапсаҕайттан? Сүрүн уратылара. Тон туох булбаа дьэ. Кумах батар киирэ дьаамма. Атаҕын батар киирэ дии. Оны эти атахпын инин көмүскөнөбүт инни киин ыарахан оҕус табы. Уже табылбыат соҕус. Аны арааһынай көрүҥ аны били пляжный борьба диэн профессиональный ким да оннунан дьарыктаммат. Бары били арааһынай көрүҥнэртэн кэлэллэр. Вольниктар кэлэллэр, грекоримистэр кэлэллэр. Итинник араас көрүҥнэрин үксэ вольниктар кэлэллэр ити. Аны биһи мантан хапсааччыттары ыыппыттара. Онно тиийэммит. Тушубада кыттыыппыт. Онно та мин дьолбор ол Грек Грецияттан сылдьар киһини кыайбытым уонна Кими кыйбытый? Грузины кыйбытым уонна Хорваты кыйбытым. Дьэ, биир хаамай түн өргөр хаалар киси булабат да. Тас дойдуга баран ураты көрүҥҥэ аан дойду чемпиона буолан кэллэҕин. Дьэ, халгыы. Онтон дьэ Саха эрин олохтоохторо бу Лепчиков Владислав диэн ааты Сахарена нөҥүө билбиттэрэ буолуо тоҕо диэтэр хас биирдии күрэхтэһии барыта тугунан хайыыр этэ дии саха төрөһүтүнэр компания нөҥүө быһа эфиргэ көстөр этэ сүрдээх улахан сэҥээриини ылбыта Дьулустан Захаровтаах ыыппыттара дии Толлуман Барашкап дьэ онно эйиэхэ хайдах таҕыстыларый оннотон хайдах этэй быраабылата арый уратылаах дии иннэ туох Дьулустан Захаровтан на кэпсэтэр этибит ону эмискэ баайаны туох диэбитэ Та миин башы кыттар хана маннык крутойдар кыттабар диэн янна. Ону мин онно хаҥа мастер буолмаха дьабын Эдэрги. Эдэрбин. Ону жуустан эттэҕэ эмискэ баай. Кииран да ебите. Ону кин тэн араас кыта туох быһалаах. Киһилэри тиийбэтэх туохайдахты. Онно эс кисем бывает амне. Ону киирэ абытым. Яным кара хаттон беске да диэбиттэр. Киирэн бу мин кисэн көр. Ону сахатчабаах кайдаххана хаччы баҕан иннибитэ. Доо димин миэхэ хаатар эрэ буолуой. Ону мин киирэ албытым. Онно алтан үс, алтан төрт киирилээтим. Хаттон биэстэргэ дылы киирдэҕим дии. Онно атын үчүгэй табыллыбыта эмиэ барыта. Бастаан буолана хаатар биир киһини кыайбыт киһи аабытым. Аны спонсордар таба барбатта. Аны спонсордар буолана башы Табаттаҕан испэттэр этэ миигин вообще. Билбэттэр була. Ох бая аны хай жууска хөрүө хай кими табба да хоох братан күүт хайыахтара диир билин табыахтара ону олорго рекламаҕа уһулуоҕун инди Аны бары били туохтара спонсордаммыттар уже били рекламалары тахха турар миин кэнин аба таххан испэт онтон бүтэһигэр били дойдулааҕым Руслан Михайлов мастаах ыччата аһынан ылбыт этэ. Э, блин, ыччат туга дии? Э, землячество туга дии? UDS Game туттан киирбитим. Чакал рекламабыгын диэттэрэ тур манна иннинэ саҥараан нуччубун саҥарда эспиттэрэ аны киллэрэ эспиттэрэ Ата туох баайта? Аны Айсен кэлибиэ паарта. Иккиэн бил эмиэ биллибэппит иккиэн. Айсены мен нэһиилэ ылбыттар этэ. Иккиэн онно күлүмнээбиккит дии. Кини бастакы мин, иккиске кини хайаабыта. Аны Үсү бай Аны ким да табан испэт, но ханаам түһэр бубай. Ким бубай? Че ким да бата бубай дии. Кыттыбатым бубай дии жутум. Антон ылан биспиттере хата. Дьэ онтон чемпионнатын дии. Чемпионнатын онно бары соһуйбуттара дии. Бу ханта кэлбит уолуй туох туох олох хайыы дьарытын диэн хайдар табыллан наша тустубутун эмиэ хуллар хуллубат иккардынан дии. Кырыһыбай бакайылар булбуттара. Та хаддар табыллаабыта барыта. Курашка киирээбитим, иккис киһибин кыайан бараммын. Ол кэнниттэн ну Тимура кыйбытым дии Николаев. Били бараҕаллан иһэммин атаҕын тардыыппар бэйэтэ бастыгыра. Ол кэнниттэн арыллаабытым. Хаддар уже бачча кыайан бараммын билин до конца барабын буолуо диэн буолаабыт. Онно все батик финаллаабытым. Бастаан хаалбытым даже. Сөп, оттон була финалга кими кыйдын этэй? Габышев Евгений. Эй, Евгений Габышев ти. Сөп, эн аҕан физкультура учуутала диэтин дии. Оны кыра эрдэххиттэн де хайыыр эбит, араас көрүҥнэринэн дьарыктыыр эбит дии. Билин биһиэхэ видео бар. Ону көрүөххэ, оҕо сааһын видеота бар. Ону буллаана көрүөххэ. Аҕан кырдьык туох эбит дии. Олох олох кыра эрдэххиттэн угуйар эбит спортка, кыргастык. Манна хас биирдии төрөппүт Бу, көрүнэ. Yok. Дьоннор кэллэхтэрин аайы маннык көрдөрөбүн. Ээ, дии. Мин ону маннык диэн дии, маны хатыыр дии. Это бу убайым камеран камералаах кэлэн уста сылдьарына киһи киһи Тугу хатыыргын бардын көрдөрөҕүн дии. Ыалдьыттарга. Быраатым бииргэ төрөөбүт быраатым хатыыр кылаас. Мин манна үһүспүн. Человек-паук это Үһүс класскын дии. Аха, үһүс, төрдүс буолар сылдьабын. Хайын. Быраатым бастакы киирэр сылдьар. Хата үчүгэй баатык бараҕын дии лиигинэ. Ой, давай, молодец. Теперь Алик, тик-так. Үчүгэй баҕай дии. Ити ол ок хайда? Нөсү биир видео баар этэй. Молодец. Хайа быраатын эмиэ бастакы класс буолама Атыыр элбэх эбит баттан. Икки манна көрөхтөө көрөхтөө ону маны оҥоробут. Манна иккис видеотон холбуохха. Дьэ ити курдук аха ити курдук буллаҕына аҕата бу Владислав Левчиков аҕата ини курдук дьэ уолаттарыгар үөрэтэр спорт спортка угуйар дии оннуттан уолаттара эттэ дии Владислав оҕо сылдьан этэргэ дылы хотторуу диэни билбэтэх онно ити кыра эрдэҕиттэн ити этэ-сиинэ барыта эрчиллэн илиитигэр атаҕар кыахтаах буолан этэргэ дылы билигин атахтата да сылдьан улларарба киһи былаана хайыыр ээ көрөн кырдьык ама маннык тустуохха сөп диэн холобура атахтан баран үгүстэр бары кыйдыбыт дьаһаныылар буллаҕа дии онтон буллаана эйигин көрө сылдьан киһи хайыыр атахта сылдьар буллаҕына ээ оо манна киссэр диэн киһи хайдара токуйдуур ол иһин хайдары интэриэһинэй интэриэһинэй киссиин интэриэһинэй аха уонна оттон туоххун кэсиэххэ аны буллаҕына бу Владислав Левчиков спортсмен эрэ курдук буолбакка кини билигин урбаанньык курдук биллэн эрэр аха хаһан саҕалаабыккыный уонна тугунан дьарыктанаҕыный билигин? Оттон хас икки сыллааҕыта, почти үс сыллааҕыта дии. Онно тугунан дьарыктанан саҕалаабыппыт. Аренда детский детских студий. Ону оҕолор били төрөөбүт күннүүр туохтар сирдэри это били оннук төрөөбүт күннүүр төрөөбүт күннэрин тэрийэн биэрэбит. Холобура Покемон Сега диэн икки студиялаахпыт билигин. Ону хаҕана бастаан Покемонон саҕалаабыппыт, онтон былырыын Сеганы арыйабыт, быйыл булуана өссө үһүс филиалбытын арыйа сылдьыбыппыт. А так туттара тылааппыт, оннуттан билигин баарын хаос оҥосто сылдьабыт, ону эмиэ арендалаарыбыт. Ол иһин буллаҕына икки сыл кэриҥэ олох эйин хүтэн халбытын дии урах тиһиттэн. Тол буллана туох этэ ийэм эмискэ ыалдьан суох буолан хаалбыта. Ол соһуччу этэ биһиэхэ. Тон бу маннык бу ороорун бу шөбади кастаһан дьыппыт онтон эмискэнник ыаддьан. Та коронавирус диэбиттэр эрээри та киһитинэ хайыр. Та оннук диэбиттэрэ. Онтон ол онно же били туох кидаайы төбөр өй киирэр уже улахан киһибин. Инники наар ийэм спонсордаан иһэртэҕэ дии спортка да буоллун туохха да буоллун толохпор даҕаны уопсайынан маннык көмөлөһө хайыыртаҕа дии. Онно же бэйэм же бэйэм хааллым диэммин эппиэтинэс ылынаммын ону дьүүллүөххэ наада, хайдахха наада, хаччайын бир наада диэммит тоннүк үлэҕэ түһүмүппүт кэргэмминээн семейный бизнес буолбута. Вот онтон онтон хаҕаламмыта барыта ол үлэһин икки сыл курдук кэриҥэ почти олох дьарыктамматым даҕаны уонна күрэхтэспэтим даҕаны почти Оннук сылдьаҥҥын холобур икки сыл диэн уһун ээ батта уһун болдьох онно көрөҥҥүн ымсыырар этин да холобура иһин биир истэһэ дьаам була уолаттарын кисэһэ дьаллар дии ким эрэ кыайар ким эрэ хотторор күрэхтии бөҕө буолар дии истэн бу ымсыырар этим ону күрэхтиилэрин кэлэн көрөөччүм ымсыырааччым кынан Дьарыкпар иһин бир биле үөрэнэ абытым дьарыктаммат буоларга. Олох Кии тайаалар эбит. Тайаалар эбит. Аны дьарыктаннахпына дьарыктанан саҕалаатым диибин даҕаны маннык биле хаҕалыыбын. Онтон булбана неделя курдук тулуйам эмиэ хаалан хаала эчэ хаалла. Уже биирдэ көтүтүнэ көтөтө сылдьар буолаабаан. Үлэһин биле үөрэтиэ хоққанат оннукка көтүтэргэ. Урут баша көтүппэт этим. Онтон билин кэмҥэ эмиэ баша көтүппэппин. Холобура көтүтэр диэн миэхэ төбөбөр киирбэт даҕаны. Э бүгүн көтүтүөххэ диэн. Баша Киэһэ атамаппа хасса да дьарыктанабын, хасса да атамаппа киэһэ дьарыктанабын, киэһэ атамаппа вообще олоххо бу утуйаары дьаан дьарыктанабын диэн курдук. Син биир оҥоруохтаахпын диэммин оҥоро сылдьабын дьарыкпын. Аны ону таһынан туохха МЧС-ка үлэлиигин? Хас сыллаахтан үлэлиигиний? МЧС-ка 2021-гэ армияттан кэлэн киирбитим. Үһүс сылым буолла. Э, хүбэк да чана. Хүбэккэ эбит. МЧС күллүү киирэбин. Баһаарынай охранаҕа тугунан байыаһынан. Тоншоба күллүү сылдьабын ол ол онно эмиэ киирэммин ити туох этэ. Били холобура спорпар эмиэ ыарахан оҕус этэ. Уже били үлэҕэ түһүнээстэҕим дии. Барыта үлэ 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 үлэ. Үлэһин били онно эмиэ били привыкайдыахха наада иһин биир. Сразу киирдэ киирээт ол спорпун хайыы буолар ыарахан оҕус буолуо этэ. МЧС-ка туох сүрүн ыарахаттар баалларый? МЧС-ка мин булана тугум булана бэйэм туохпунан туох дьаһаныыбын. Тэһин бир ити мен үтүө дьыала дьаһаныыбын. Холобура МЧС-ка мээнэ киһи үллээбэт. Баһарныйга да буолбун, ити спасателлэр да буолбуннар ити үлэлиир уолаттары мин барыларын убаастыыбын. Уонна уолаттарынан томаннык киэҥ туттуохха сөп холобура. Тоҕо барыта кутталлаах үлэлэрэ барыта кутталлаах, барыта рисктаах, туораттаран баҕыныахтарын сөп, туохтарын өлөрүөхтэрин сөп, инбэлиит буолуохтарын сөп, хох да буолан хаалыахтарын сөп үлэһин. Ити атын үлэһин холобура ити уолаттар бары үтүө дьаһанан дьарыктаналлар дии саныыбын мин. Ону үлэлэрин эмиэ холобура үөһэттэн уже бэриллэн кэлбит ыччаттар барыта. Үлэһин мин эмиэттэн оннукпун дэ сананабын холобура үлэһин инник үлэлии сылдьабын. Бэйэм баҕабынан үлэлии сылдьар диэ курдук да. Ол хамнаспыт биһиэнэ оннук улахан буолбатах. Холобура хайа да ымчыы соннук ол сытыйа байбатаҕа. Холобура средний булбаа дии. Уонна кинилэр буланы үтүө дьаһанан дьарыктаналлар үлэһин. Холобура кыһыннары хайыннары бэлэм олорор була. Туора улахан быһылаан буллаҕына, дьэ баһар буллаҕына түүннэри күнүстэри бараҕат була батта. Любой момент билигин даҕаны бу утуйаттаххына эмискэ ыҥыраттарын септиэбэ курдук бу дьиэҕэр ыттаххына улахан баһаар буллаҕына то уонна хайын почти тохтобо оһох үлэлиибит дии туохха лесной баһаардарга тыа баһаардарыгар тыа баһаардарыгар онно таһайынан онно үлэлиибит кыһынын буолана манна куорат иһи дьүллүүбүгэ биһи чааспыт оннук вот тонна Уоттан харахтаах буолун диэхпин баарыбын түгэнэн туһанаммын. Уотунан ньоомон оҕолоргутун үөрэтимэн. Оннуттан та сиргитин аата сылдьан итэҕэллээх буолун. Оччоҕуна хайыаҕа. Отон барыта тэҥҥэ буолуо. Дьэ олох араас эйгэҕэ дьэ биир холоро дьоннору да быһыыгын дьэ түүннэри күнүстэри баһар умуллараҕын ол быыһыгар аны хапсаҕайдыыгын төрөөбүт улууһун чиэһин көмүскүүгүн онтон ол быыһыгар аны урбаанньыттыыгын дьэ араас эйгэҕэ барытыгар Сылдьаҕын, аны ол быһыгар блогергын, дии. Сөп, онон буллаҕына кырдьык көрөргө интэриэһинэй, уонна дьэ Манчаары оонньуулара буолаллар дии. Онно тугу кэтэһэҕиний? Та Манчаарыга күүстээхтик бэлэмнэн тиийиэхпин баҕарабын. Билигин дьэ хуу диэки дьэ организ... Ата билигин сумоҕа барыктаахпыт аны. Ээ, аны сумоҕа бэлэмнээх. Бу кэлэн нэдиэлэҕэ сумоҕа көттүбүт. Казань куоракка. Онно буолана Россия кыттахтаахпыттан баар табылыннааны еще баады кисен бистахпытын маастарбытын тоҕорон биһиэхпит. Ким Уйбаан Семенов, ити Николай Сергеев барахтаах кинилэр дьон маастардарын толорбуттар ити. Тиэмин шубатык ситиилээхтик кыттар киһи уоннаттан ол кэнниттэн кыратык сынньаным сынан организммын кыратык сынньана түһүм восстановлениеҕа барыам то то есть сынньанар диэн били дьарыктан сынньанар диэн буолбатах именно били күрэхтэһииттэн психологический маннык уонна тохтобуллуох наада дии ол кэн кыратык бултуом айылҕабар таххана хатыам диэбит курдук били маайга ол кэнниттэн Билигин эмиэ кылгас тохтобул. Ол кэнниттэн дьэ алгыы, дьэ Манчаары туһунан санаатын истиэхпит. Манчаары оонньууларын туһунан ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Телефоннары ылбакка олорор эппит, олус элбэх киһи эрийэр, 32 00 66 32 11 66 телефоннарын эрийэн, номнуо эрийэн тиийдилэр, истиэххэ. Алло! Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эпири ыытааччы Николай. Бу баар суох аҕа көрүҥүн хапсаҕайбытын инники күөҥҥэ таһаарар ыччаппытын тайаабыкка быһа биэригэ таһаарбыккынан Владислав Лепчиги эҕэрдэлиибин. Үтүө дьыаланы оҥорбутун олох сөптөөх. Бу Уус Алдантан сандаман хатат. Дьэ, спорду сэҥээрэр киһибит. Эйигин көрсүөхпүн даҕаны баҕарар этим. Ону хата бу Николай обургу эфиргэ көрсүһүннэрдэ. Дьэ, бастакы боппуруоһу. Төрүттэргэр күүстээхтэр бааллар дуо? Төрүттэргин төһө билэҕин диye. Уонна иккиһин буоллаҕына ити кэпсээтим дии бу хапсаҕай туһунан. Киһи саамай бу тустуук сахалар саамай улахан түһүлгэбит Манчаары оонньуута. Ол бу сумо иһин диэмэ. Олох наһаа үчүгэй киирсиилэр көрдөрдүнэн сиэли көбүөрүгэр. Онтугайгын өссө чочуйаҥҥын дьэ Манчаарыга тиийэн өрөгөйдүүрүм буолла диэ. Дьэ уонна дьиэ кэргэнин туһунан эппэккэ хааллына. Дьэ кэпсээри олоробут. Былааҥҥа баар. Ол туһунан сырдатарым буоллар. Бириэмэ кыра хаалла. Махтал. Сөп, махтал. Өссө эрийэ тураллар. Айах ыйытыыны ылыахха. Алло. Дорооболорун. Үтүө күннэн. Обороскачай муҥаскайбын. Элбэҕи дойҕохтообоккобун эрэ кылгастык этэбин. Ити Владислав Лепчиков диэн биһи хаҥаластар буолбут. Тоҕо дьиэ? Мукучулар барахсаттар Кэбээйиттэн кэлэннэр Хаҥалас хапсаҕайа тэриллиэҕиттэн ыла дьэ элбэх киһини оҕону аҕалан туохтаахтар. Дьи Владислав Лепчиков таһаала Семеновтай иннаах дьэ элбэх элбэх. Онон була бэйэлэрэ да этэллэр мукучулар. Биһи дойдубут Хаҥалас диэн. Хаҥалас хапсаҕайыттан тэптэн ситэн холон тахсыбыппыт диэн. Уонна Владиславка этэбин, ити маладьыас, биэрэр илии быстыбат, биэрэр илии тутайбат диэн. Кыаммат түгэммэт иэдээҥҥэ түбэспит дьоҥҥо итинник утары уунарыҥ олус үчүгэй, таҥара баар буолуон уон оччонон эйиэхэ төннөрүө диэн алгыыбын. Махтал. Сөп, махтал. Аха. Дьиэ кэргэнин туһунан Кэпсээ. Уру кэпсээри олорбуппут дии. Тым бэйэм икки оҕолоохпун, икки кыыс оҕолоохпун. Биирим биэстээх, биирим балтараалаах. Кэргэним булуана Изольда диэн Бүлүүттэн сылдьар. Туох үөрэхтээх идэлээҕий? Бэйэтэ ювелир үөрэхтээх, оттон ИП-лаах буолуо дии. Оттон кэргэмминэн иккиэн бэйэбит үлэлиибит, хамныыбыт, оннуттан Бүлүүгэ оттон почти куруук сылдьабыт, кэлэ бара сылдьабыт, оннуттан Дойду барытын уже барарым аччык сылдьар. Оттон тоойутар онно ким да миигин күүппэт диэки курдук. Атын ийэм суох буолбаа дии. Ийэм олорор тоһоҕотох. Ити курдук томанна төрүттэрбин ыйыттар буолаатте. Төрүттэрбэр киирдэххэ үчүгэйдик ийэм өттүнэн билэбин үөһэ бүлүүлэри. Онно буолана күүстээх ыччаттар онно элбэхтэр этэ. Мин өттүбүттэн, өбүгэлэрбиттэн. Холобура Өлөксөөн диэн ити тугум ким диэн буоларый? Таайым. Таайым Өлөксөөн эмиэ тустуу маастара этэ. Ээ диэ. Уонна оттон ити ким туох дииллэр? Ити ким баар дии? Айаа Ваһарап. Айаа Ваһарап ниме төрүттэби биирдэр иккен биир. Ээ эмахтыгыт дии. Иккен биир. Эми тамалакаан дии. Иккен биир эһэлээхпит. Ити Хэмэн Пүөдүрөп, Тихон Иванов ити барыта мин троюродныйдарым. Биһи аатырбыт сүүрүкпүт Сардаана Трофимова эмиэ Тамалакаантан төрүттээх. Дьэ спортсменнар дьэ төрүү сирдэрэ. Күүс кыахтаах дьоннор. Дьэ онно Хаҥалас хапсаҕайын таарбыт уола диэтилэр дии. Так Хаҥалас хапсаҕайыгар биһи урут урукаттан кэлэн киирсэбит. Оҕолор оҕолордоох этэ урут Хаҥалас хапсаҕайа. Онно эмиэ бастык сылдьыбытым оҕолорго. Ээ дии. Оҕолорго бастык сылдьыбытым, үстүү сылдьыбытым быһыылаах. Уонна тоҕо эрэ биһи кырдьык Кэбээйи улууһун Мукучулар, это бу Мукучулар опсынан табыллан киирсэбит Хаҥалас хапсаайыгар. Ону били Уйбаанныын иккиэн финалга сылдьыбыппыт дии абсолютныйга. Аха. Ити курдук үлэһин Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ махтал махтанабыт уонна тэһитиилээхтик кыттабыт куругунна. Дьэ Манчаары оонньуута. Дьэ Манчаары оонньууларын мин ааспыкка туохха бараһыртым. Намҥа буолбут бүтэһик сүүмэрдээһиҥҥэ дьэ. Онно ити Эдуард Григорьев, Николай Охлопко курдук Европа призердара алта иһэ киирбэтилэр доҕот. Бүтэһик сүүмэрдээһиҥҥэ Алексей Иванов Барт, аны Ачыржап Ачыржап эмиэ икки эрэ эргиир туһунна. Дии. Олох этэргэ дылы эппиэтинэс сүрдээх улахан этэ уонна хайдар алт холор күннэри күрэхтиигэ ити ити аттаммыт дьоннор холкутук киириэхтэрэ этэ үс иһигэр дии холобура биэс иһигэр дии онтон манна алта иһигэ киирбэтилэр 16 иһигэ киирбэтилэр доҕоттор 16 путевка ойнонноҕо дии ити кырдьык киһи бу күрэхтиһиини эппитэ буоллар элбэх киһи итэҕэйиэ суох этэ онон буолан күүстээх элбэх күүстээх киһи холор Манчаарыга кыттыбат буолла дьэ Манчаарыттан туу күүтэҕиний эн Та Манчаарыгаттан мин былааным диэн оттон хайаан хайатар даҕаны пьедесталга таххатаахпын диэн былааннаахпын. Миа Манчаары мэдээлэ хаһан да кэлэ илик үстэ кытынным. Оҕолорго кытта сылдьыбытым, Чурапчыга, Үөһээ Бүлүүгэ кытта сылдьыбытым, онно бу бүтэһигин Горнайга киирсэ сылдьыбытым. Онно барытыгар маппытым. Оттон быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны бэлэммин, бэлэм буолуохтаахпын дии саныыбын. Уонна дьэ ситэн-хотон диэбит курдук хаамай кэмим буолуохтаах. Билигин оттон күүстээхтик бэлэмнэн тиийиэхтээхпин бэсилэһэр дии. Отон туох буоллаҕа дии? Эн бастакы улахан кыайыын этэргэ дылы туохха буоллаҕа дии? Тааттаҕа буоллаҕа дии. Андруһап ону маастаргын толордоҕун дии. Биир күрэхтиинэн толордоҕун дии. Онон хас сыл буолан баран этэргэ дылы 2 хаска диэтин 16-га толорбутун да улата уонча сыл буоламмын төннөҕүм ба тааттаҕар онно дьэ онно манчаарыны кыайардыы биир фаворит сүрүн фаворит буоллаҕын бэйэн ыйааҥҥар аҕам тааттаҕа олорор ээ дии хара удаҥҥа олорор онно бэйэтэ туспа эмиэ дьиэ кэргэннээх билигин таатта таатта туга эмиэ хайыахтаах дьаһаныы көмөлөһүөхтээх көмөлөһүөхтээх сири уота аҕан ыалдьа кэлэрэ булу Сөп. Дьэ онно холобура Владислав Лепчиков төһө да эдэрин иһин холо хүббэ хас сүрбэһэтте астаах сүрбэһэтте астаах онно араас эйгэҕэ итиилээх буоллаҕа дии онно номнуо икки оҕолоох этэргэ дылы бигэ тирэхтээх уонна туох буолла хатабыллаах урбаанньыт ол быһыгар дьэ эттибит үлэ үлэтин сырдатта уонна оттон былааннарын уонна баҕайах иһигэр икки сыл тохтобул кэннэ төннөн кэлэн баран туох баар улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар миэстэлэстэ бастаата уонна кини элбэх ыччакка холобур буолар элбэх дьоҥҥо онон туох курдук сүбэ-ама курдук дьэ элбэх киһи көрөрө буолуо интэриэһиргээн эйигин дьэ хаҥаан иҥээн истэннэр эмиэ өрөбүттэрэ чөрөбүттэрэ буолуо хайдары ыччаттарбытыгар туһаайан этиэххэ наада Ол камераны көрөбүн да. Оттон уопсайынан биһи хахабар диэххэ да. Бэйэм патриот соҕус киһибин. Онтон хаха ыччаттара хайда маннык сайдыылаах иһин буолуохтарына олус үөрэбин, онно киэҥ туттабын. Ханнара тас дойдуга үлэлии сылдьарын сахалар бааллар диэһин биир. Ону киһи көрөн киэҥ туттар. Билигин биһи хахалар эмиэ оннук бэйэбит сайдан иһиэххэйин, таххан иһиэххэйин хайаатар даҕаны ол үлэнэн да спордунан да буолбатар тугунан баар тахха буоллаа дии. Спорт спорт өттүгэр холобура киһи барыта чемпион буолбат син биир. Үлэһин главное чөл олохтоох уоннаттан туохтан да бэриммэккэ иннин хоту баран истэххинэ туохтан даҕаны толлубакка холобура иһин биир хатынар эбит. Маннык тохтоон хаалыа суохха наада. Хатыыр эйгэҕэр диэн. Уонна хатыыр эйгэҕэр киириэххин наада. Бэйэн баҕалаах туоххун маннык оҥорор буоллаххына хатынар эбит син биир. Ону биһи билин олохпут туох диэ выбор биһи тугу туох баар буолуохпутун сөп. Мин хоть билин ыллым спортсмен буолабын. Хассын көҥүл олох диэ. Аха, көҥүл олох. Хассын мин урбаанньыт буолуом, өйүүн блогер буолуом, онтон үһүс күммэр ырыһып буолуом, туох баар буолуохпун сөп үлэһин. Холобура киһи атаабатаа оһох үлэһин инники тикки баран иһиэххэ наада. Уонна главное выборгытын хепке табын ол. Ханнара хастын мин аргыһып буолуобун инньэм буолбатах. Үлэһин выборбытын хепке табыахпытын наада биһиги. Сөп. Дьэ, онон кытаатын бэйэҕит хатыы хатыыр эйгэҕитигэр дьэ Владислав этте дии. Хатыыр эйгэҕитигэр олох хасса ох кимэн киирэн иһин киһи хатаабатаҕа диэн ох. Ону то хаха хатаабатаҕа ох була. Хаха барытыгар этэргэ мындыр барыта барытын хатыыр. Ону өйдүөххүтүн наада. Олох тол ыарахаттар эми баалла була дии. Ону мин биир чаҕайбакка бара туруохха наада. Дьэ биһиэхэ тохтолоох эрийэ тураллар. Биир ыйытыыны ылыахха чэ. Алло. Ругорог. Бүлүүттэн. Алло. Истэбит. Үөһээ Бүлүү Тамалакааныттан Дьулусхаан Боппоҕой көрдөстүм. Ити былаадьык туһунан балсаах хонууларыгар үтүө санааҕын ханаан дьайыытын оҥорбуккун көрбүтүм уонна наһаа астынным, үөрдүм уонна чахчы ис санаатыттан итинник удьуордаах буолан итинник дьайыыны оҥорор диэн мин билэрбинэн оттон ити спортсменнар эн ону-маны бириис бөҕөлөллөр даҕаны ону түҥэппиттэрэ кимиэхэ эрэ көмөлөспүттэрэ диэни истэ иликпин баҕар истибэтэҕим буолуо. Үтүө санаа үгүһүнэн эргиллэн кэлэр. Ити номоххо киирбит дьоруойдарбыт бука бары Геракылтан да диэххэ барыта дьон туһугар дьоҥҥо үтүө санааннан ону көмөлөһөн сылдьыбыт дьоннор буолаллар. Онон Былаадьык инники олоххор олох итинтиэн эргиллэн кэлиэҕэ. Уонна ити удьуоргун билэбин ти. Били аатырбыт таайым Холоруктуур Александр Уйбаанабыс хара өлүөр дылы дьоҥҥо аҥардастыы көмөлөһө сатаабыт киһини. Миэхэ эмиэ ол иһигэр. Биир ыйытыы баар. Ити биир таайгар аатырбыт тустуукпутугар Баһаров Айаалга этэн турабын, ону сөбүлэспэтэҕэ. Онтон эн ааспыкка биһиэхэ кэлэ сылдьар сөбүлэһиэх курдук буолбутум. Чопчулаара бириэмэбит бүтэн эрэр. Лепчиков диэн холорук диэн уларыттара санаа киирдэ дуу суох дуу? Сөп, махтал. Дьэрэ ыарахан хоҕус ыйытыы буолла. Дьэрэ холорук холорук диэтэ да? Ото мин эһээм хос эһээм холоруктуур Уйбаан диэн. Ээ дии. Холорук диэн миигин доҕотторум холорук курдук киһи диэннэр наар ааттыыллар этэллэр. Та маннык туох диэннэр бастар дииллэр. Тустарын да холорук курдук аны бииртэн бииргэ хитиилээх бара дие хүрэ көтө дьаам. Ону хада хим биир аҕам араспаанньата буолбаа дии. Уонна дьонум таптаан ааттаабыт ааттара диэммин хайыыбын кыратык аньырҕыыбын ханна эрэ оннук уларытан биһиэхпин. Онон баран хос аат псевдоним курдук оҥостуохпун баарым холорук диэн. Ээ дии. Наһаа үчүгэй дии. Владислав Лепчиков холорук. Это уоттарым ааттыылар харахтар. Онтон оннук холобура элбэх киһи псевдонимнаах. Дии. Олор паспоргын да улар папыллахына холобура бэйэҕэр титу курдук хаалар была псевдоним. Оннук хааларпын баарабын. Сөп. Уонна көҥүл тустууну төһө интириэһиргиигиний? Көҥүл интириэһиргиибин. Дьарыктана сылдьыбытым. Биир кэмҥэ Дьарыктана сылдьаммын били маастарбын иин толоруохпун баҕарар этим. Э, ханна эрэ күрэхтэһэ бараартын былаата дии. Бороболу сылдьыбытым. Онтон возможно эбит диэн аабытым. Онтон булбаныттан уже семейнэй олоххо тиийэммин уже ыарахан оҕус буолбута. Оттон билигин больнайдыыбын иин. Тарскайын кыттааччыгын дии. Аха, путевкалаах дьүтүн ди Спартакиада. Э. Онтон дьигинэ больнайга да киирсиэххэ хап, но били туох буолбаа дии. Чисто мастар эрэ толорор буолбах. Так мээнэ ыарахан оҕус. Ыарахан ба, олох атын дьарыктаахына была дии. Профессиональный спорт ба. Ну, наһаа баа хаалан хаалбаам диэмин. Онно холобура охторорун охторон бараҥын дальше тугу үлэлиирбин билбэппин диэбит курдук эбэтэр миигин охтордубар даҕаны бүттэ баабарын хомуйан биһиэхтэрэ барытын партерга эмиэ турар ыарахан оҕус урут урукаттан кэлбит туох буолуон наада. Түгэнинэн туһанан биһиги бу Ариан Тютерины бу Европа чемпионатын бронза призера буолбутунан уонна ааспыт нэдиэлэҕэ бу Виктор Рассадин Азия континенын дьэ үрүҥ көмүс призера буолбутунан эҕэрдэлиибит саха норуотун барыгытын.